Ora bo ta vota e ta importante pa bo vota ku bo pais na mente. E ta hopi importante pa bo tene kuenta ku e interes di bo yunan, ku e interes di e futuro di bo pais. Di mes ta importante pa bo wak kiko ta pasando n'e momento aki, e momento ei ku bo ta tuma e desishon. Pero mas importante ta kiko ta signifiká pa futuro. Gobernantenan no por ta ken ku ta ku ta djis papia bunita, anto de facto ora nan bira e mandatarionan ku e pais ta depende di dje, ta tuma desishonnan ku nunka antes a wordo premirá. Tambe bo mester tin kurashi pa ora ku bo a vota kaba i bo a ripará ku lokual bo a vota p'e no ta lokual bo ta haya, ku bo por adreser esaki, dirigí bo mes na esaki. Den momentonan aki tin un tendensia mundial pa ku pobresa. E pandemia a perkurá pa hopi pais a bai den krísis. Pobresa no ta algu nobo awe, i asina ei pa tur esnan ku ta sigui notisia riba nivel internashonal nos por ripará ku diferente pais ta falta produktonan. E kosto di bida a subi drástikamente, kònteinersnan a bai di 5000 dòler pa 20,000 dòler, produktonan no ta yega, tin skarsedat di diferente produkto i e problema ta kresiendo. Gasolin ta subi, heavy fuel ta subi, tur kos ta subi, ménos bo entrada. Un pais manera Hulanda, madre patria Hulanda, ta kometiendo atrosidatnan grandi kontra sektor primaria. E ta wòrdu kuestioná pa diferente otro mandatario di diferente otro pais ku ta riparando ku algu no ta kuadra. Straño ta ku masha poko na Aruba niun hende, kasi, gobernantenan sigur niun, no ta bin dilanti anto realisá ku tin un kapa bou di kual esaki ta tuma lugá. World Economic Forum World Economic Forum a hasi di presidentnan i prome ministersnan di diferente pais, inklusive esun di nos, praktikamente un títere. Un persona ku ta djis partisipá ku tur e konsekuensianan ku por tin. Paisnan a wòrdu goberná pa e último dos aña ku un crisisverordening, un lei ku ta permití e promé minister bira un opperbevelhebber, e mandatario ku ta ku ta karga responsabilidat di diferente otro ministerionan ku no ta esun di dje so. E tin e último palabra. Un verordening ku ta supos di funshoná pa seis luna, a bai mas ku dos aña den nos pais. Awo, Prome Minister a menshoná ku nos ta bai kumsa bou af i ku Covid ta bai wòrdu tratá manera un malesa manera tur otro. Wow! Un wow grandi. Kiko esei ke ment presis? Esei ke ment di ku nos por bai dòkter awo si bo tin Covid, pasobra ántes bo no por a yega dòkter. Awo si bo por yega dòkter. Awor si dòkter por preskribí bo un remedi ku e ta haya. Segun su estudio ku e por duna bo òf e mester preskribí bo lokual nan, gobièrnu, a manda bisa e dòkter ku a studia kiko e mag preskribí bo. Kuantu di boso ta pone atenshon riba esaki? Kuantu di boso ta sintiel den su kartera? Na Hulanda, Komo un miyon hende no ta bai por paga su gastonan di utilidat pa prome biaha den historia. Komo un miyon. Na Aruba kuanto hende tin problema pa paga su awa ku su koriente, pone gasolin, paga telefon. No ta kosnan di luho.